Чүү-даа чок, анаа хуруг ээн эге боттарывыс сес кижи-ле ынчап хүрежирге арай бичии чиктиг болуп турар. Ханан төөгүде бир дугаар болуп турар. Өнчүге анализтер дужаап турдувус. Думчуктан, оон аас иштинден анализ алыр бойду. Ынчалдыр чон база ынчалдыр өөрени берген, ийи мөге үр хүрежип тур дээр. База арай таарзын ойнап тур дээр апарган. Аът кайда алган? Ол аътты. Аътты отто ам база ол. Аалчывыс болза бо Тываның начын мөгези Айдың Монгуш, май 9-та болза, Сүбедейге болза удуп алган кижи-дир, ынчангаштың ам, ынчангаштың ам черле шуут улустар ам черле албан удар мен дээштиң киржир боор. Ам ынчалза-даа ындыг идегел деп чүве бар боор аан. Ындыг силер ам чогум бүзүреп турдуңар бе, шуут ана бир дугаар черни аптар мен, ана тиилептер мен деп черге? Белеткелдиң ам майдас хүрежи, майдас хүрежи болур дээштиң, болур болбозу билдинмейн турган ой. Улуг эпидемия делегейде, улуг коронавирус аарыг дээш болур болбозу билдинмейн турган чок. Майдас хүрежинче белеткенип турган мен. Колдуу бо улуг сезоннуң ажыдыышкыны чайгы хүрештерни улуг стадионга эгелээр хүреживис болгай. Ынчангаш ол хүрешке белеткенип чоруп турумда, оон бо сөөлгү бо аарыг эжээлеп, Тываже база ол аарыг чонувус кирип чеде бээрге, чии белеткелим чии сула салдына бергеш база турган. Спортзалдар, белеткенир черлер шупту хаак-бош турган. Ынчангаш бажыңга тренировкалап, форма кирип алган, форма тудар дээш. Вот бажыңга тенниг зарядкалап, тренировкалап, баштаар ынтын аңнап, бажыңга ана домашний тренировка кылдыр эртип турган. Сөөлгү бир хире айы шала ындыг белеткел ындыг кошкай бергенинден белеткелим, майдас хүрежин эки кылдыр белеткенип турган мен. Сөөлгүзүнде ханында майдас ол хүрежи болбос ийик деп бодай бергеш, чиис ол салдынып калган үелерим база турган. Турган ындыг-дыр. Ам ындыг айтырыг аан, ам бо дуу ол самоизоляция эгелей бээрге, ындыг аан, бажыңга белеткел дээрге канчалдыр белеткенип турдуңар чогум черле ындыг аан, чүге дээрге мен болзумза ам ынча деп бодаар мен аан. Бо мээң ам үзе бодалым болза, харын кижи хууда болза ам, бажыңга болза белеткенирде анаа бичии ындыг аан, турникке бичии харанып, отжимание кылып, азы ол ындыг аан, ол бичии демир эвес көдүрүп аарга-ла чогум анаа кижи болза ол белен боор аан. Ам бо уже улуг спортчу, ындыг улуг спортсмен улустарның ам белеткели черле тускай боор-ла болгай даан. А бажыңга олче кандыг боор-дур, черле кандыг аргаларын силер ам көрүп турдуңар ол белеткелге? Оон бажыңыңар чер бажың че азы квартира? Квартирада чурттап турар. Ындыг бе? Ам каът бажыңга кижи канчалдыр, ынчалдыр шуут анаа белеткениптер боор чүл база черле бистиң бо көрүкчүлеривиске, номчукчуларывыска база бичии кандыг чугаалаар болза, лайфхак дээр ийик бе, амгы шагның улузу-биле база ындыг база айтып бээр силер, ындыг квартираның иштинге канчалдыр кижи шуут ындыг белеткениптер боор чүл? Харын бо отжимание, приседание хүнү шын подходтап, санап, бо тренер башкыларның айтып бергени ышкаш, бо факультетке, университетке, физкультурный факультет дооскан. Ол башкыларның айтып бергени ышкаш, шын подходтарны салып, ол тренировканы кол подходтап шын кылып аарга база форма тудары, белеткел үези эки боор. Ынчалдыр белеткенип турган мен. Оон кежээлерде хостуг үеде даштыгаа маңнап аар, чон эвээш үеде. Чон эвээш үеде. Белеткенип турган. Квартирага. Ам чогум ол ам арга-уурганы ам квартирага кылдынар бе, ам спарринг кижилер ынчалдыр ол тутчуптар улус чокта кандыг боор азы? Партнёрлар хүрежирде аргалар катаптап олуруп, откалаарда эштерим-биле кезек үргүлчү тренировкалап, катай хүрежип чоруур эштерим-биле долгажып, дугуржуп алгаш, бо дөгээ даанга дээн чижектиг, оон-даа база улус чок черге-даа. Ийе, улус чок черге. Ол Южныйда ол чаа кылып каан аянныг велодорожкага маңнап, от-таваттарывыс тутчуп, дөрт-беш хире ол эштеривис, боттарывыс хүрежип белеткенип турган бис. Кежээлерде ам черле белеткелди кошкатпас дээш. Ийе. Ам бо мындыг айтырыг бар ам база бир ындыг улуг, ол хүрешке болза, ол ындыг ам кижи саны хөй боор чон ол майтос наадымда-даа. Ам бо удаадан бо черле бо делегейде ниити байдалдың баксыраанындан ам бо ындыг онлайн режимге чүгле сес мөге дээштиң ындыгже киириптерге, ам силер кандыг туруңар, ол ындыг ам боттарыңарга бүзүреп туруңар бе, ол сес кижиниң, сес киржикчи кижиниң санынче кире бээр мен дээштиң? Баштай бо хүрешти эрттирер деп шиитпир алгаш, ам баштыңы Шолбан Валерьевич база спорт сайыды Субудай Радиславович ылдыр дугуржуп, интернет четкизин үндүр салып, сес шыырак мөге хүрештирер дээш, онлайн голосование кылырга. Чон переживать эдип көрүп чоруп турду, онлайн голосование чон шилип аар дээш. База эң-не бир дугаар ол майтос хүрежиниң чиигелгезин эң-не бир дугаар чада солдурган мен. Мен ынчалдыр деткип, соңгуп берген чонумга, чоок кижилеримге чаңгыс чер чурттугларымга өөрүп четтиргенимни илередип тур мен. Ол голосованиеге эрткеш чоруур эң-не бир дугаар чада солдурган. Ийе, ынчап кээрге ол шей ам, ынчап кээрге ынаар ам суг ам эртип боор турган улустар шынап-ла көвей, ам онлайн голосование база бо черде чон шилип калган, база ол база шынап-ла мен, мээң бодалым болза ам девиденчиг, мен ам мөге турар болзумза, база шуут база ындыг сагыш човап туруп бээр-ле тур мен база. Чон боттары сес мөгени шилип алганын солун чүвези ол чон тыва хүрешти эки сайгарар, билир чон болза, ол сөөлгү хүрештерде эки белеткенип хүрежип турган, шыырак белеткелдиг сес шилиндек мөгени соңгуп, шын ынчалдыр шилип соңгуп кааны база солун, өөрүнчүг. Ийе, солун, өөрүнчүг. Ам мээң база нөптерим дээрге бо именно бо дуу ол айдыңның эрте бергенин мен черле база эки деп санаар турган, чүге дизе бо чеже аныяк мөге-даа болза, бистиң бо начын мөгевис-даа болза, силерниң ам ооң мурнунда удуп турган маргылдааларыңар база бар-ла болгай, сумога сугган, ол тиилеп үнген, ону база бичии каш сөстен чугаалаар силер бе? Ол суг дээр ам дыка улуг чергелиг маргылдаа-ла болгай база силерниң. Эң дугаар бо майтос тиилелгезинге база улуг идиг болган дээрге, февраль айда чемпионат России болган сумога. Оон Тываның чыынды командазы баргаш, эки хүрешкеш, чедиишкинниг хүрешкеш келген бис. Оон бо февральда ол сумо чемпионадын тиилээш, улаштыр бо улуг Россиявыстың чыынды командазынга киргеш, апрель айда болур Европа чемпионадынче белеткенип турган бис. Белеткенип, апрель айның сөөлгү хүннеринде, 18, 19 хүннеринде болур Азербайджанга, Баку хоорайга болур турган Европа чемпионадынче маңаа Тываның эки хүрешкеш келген оолдар маңаа Тывага боттарывыс база бир ай ишти белеткенип, колдуу Европаже белеткенип, белеткеливис дыка шыырак турган. Деп чоруп турза, бо хайлыг коронавирус деп аарыг ол нептерээш, соксадып каапкан, соксадып каапкан деп түңнел сөөлүнде бо апрель ай үнүп кээрге келген. Ол март айны кыл күштүг улуг белеткел, сбор хевирлиг ындыг күштүг кылдыр эртип каан болуп тур. Ийе, ол ынчап кээрге база ол черниң ачазы-биле база силер ам ындыг эки түңнелге келген. Улуг Европа чемпионадынче белеткенип турган чыынды оолдар ам чүү, бир ай ишти чула белеткенип, Европаже белеткенип турган финалистер соксадып каан. Ам мындыг айтырыг ам, бо хүрежир улустар ам ындыг боор-ла, ындыг аңгы-аңгы, ындыг ам сумога-даа хүрежи бээр, ана бо бистиң хүреживиске-даа чоруп турар боор. Ам чогум черле каяа силерге берге боор-дур, бо наадымга хүрежири бе, бо майтос ышкаш бо мындыг маргылдаага хүрежири берге боор-дур бе азы бо ындыг ам Россия чергелиг маргылдаазынга, сумога берге боор-дур бе чогум? Чогум че даштыкы чуртче, өске черже чоруп, сумо хүрештер, ол официальный маргылдаалар деп адаар-ла, ол выходтуг дуу европалыг, мирлиг ындыг маргылдаалар берге боор, психологический, тем более сумо болза ол круг иштинге дораан даянып-тыр, үндүр эрттирип-тир болгаш. Ол маргылдааларже белеткенир, ол маргылдаалар ындыг бүдүн тыва чон, Тыва Республиканың адын камгалап чорупкан дээн чижектиг, ол бүдүн Тыва Россия чыынды командазынга киргеш, оон баарга база тренерлер аңгы боор, улуг Старший тренерлер дээш, бүдүн чыынды команда четкеш чедигери ответственность ындыг боор. Тыва иштинге үргүлчү бичиивистен тура, чажывыстан тура хүрежиишкен национал чараш хүреживис, оюнувус болгаш өөренип каан. Оон өске улуг черлерге соондан ответственность. База, ийе, харыысалга деп чүве турар боор, шынап-ла, чүге дизе мен ам база бо бодум хууда ынчалдыр ындыг эскерип турарым, мен база футбол черге база улус девидей бээр боор аан, Тывага чижээлээрге, бир ам бо Тывага дыка эки шуут спортчу ойнап удуп турган кижи соңгаарже баргаштың база девидей бээр боор. Чүге дизе харыысалга шынап улуг, Тывага база бичии хостуг алынар боор аан, ам уттуптар болзумза, меңээ улус ам халдап келбес ийин дээн ышкаш кылдыр аан. А бо чонну уже ам чоннуң адындан үнген соонда мен ам таайтта чүү дээр дээш, ындыг улустар бичии мынча эгелээр боор аан. Черле база психологический база ындыг улуг айтырыг боор аан, ындыг айтырыг аан. Ам силер ол чүвени, ол улуг харыысалганы ындыг чүктээрде кандыг аргалар-биле ындыг кылып турар силер? Ол ооң мурнунда-даа база мен сактыр мен, Лариса Ооржак база чугаалаар, бир катап база киржип тургаштың психологче барып турган аан, Россия сборнайызының албан мындыг психологу, ол база Лариса Ооржак бажылдаан, ол бичии дүвүрелин, девиделин база бичии оожургаткан болуп турар. Ам силер ол дүвүрел чүвени канчалдыр оожургадап турдуңар, база психолог улус-биле ажылдап турдуңар бе азы ындыг аан, чүү-ле ындыг аан, кандыг аргаларны ажыглап көрдүңер база? Бичиимден тура хүрежип чоруп турган, бичиимде эң-не бир дугаар Европа үнүп турганын сактыр мен. Ол ынчан болза-даа девидеп, сүрээдеп хүрешкен, чер албаан болган мен. Маргылдаадан маргылдааже опыт ап, үргүлчү харыысалганы, ол частырыгларны эдип, ынчап тренер башкыларның чугаазын дыңнап, ынчаар дээш бот ханы маргылдаадан маргылдааже опыт чейни опыт алыр. Ынчап көдерге тускай албан-на психолог, ындыг андый улус-ла ындыг ажылдап ады. Шуут аңгы психолог-биле ажылдап көрген мен оң. Ынчап көдерге силерниң башкыңар дээрге-ле база чүгле өөредир эвес, база ынчан база ындыг айтырыгларны база черле. Айтып кылып берип чоруур тренер башкылар оон бо чоогуңда, чаныңда үргүлчү катай чоруур эш-өөрүң дээш, оон бо улуг акыларың, даайларың дээш, ындыг хүрешти үргүлчү көрүп чоруур улус частырыгларны эдип, видеолар, видеолардан көрүп катаптап, ынчалдыр маргылдаадан маргылдаа. А мындыг айтырыг боор, бистиң номчукчуларывыстың-даа база аразында улустар база бар боор. Ындыг аан, дүвүрелге алзыптар боор, девидей бээр база боор. Ам аны силер ам черле ам улуг опыт, тургулгалыг апарган силер ам база деп болур мен, чеже ам ындыг аан ханык болзуңарза, ам кандыг арга, бир ындыг чажыт-даа болза, ханы арга сүмелеп болур силер, черле ындыг аан улустуң дүвүрелин оожургадырда-даа. Ана ындыг аан ол че албан спортка-даа эвес, ам чижээлээрге ам сценага-даа үнүп кээштиң, ам ындыг аан улус хөй чон мурнунга дээш, чүге дээрге ам спорт маргылдаа дээри база улуг көвей көрүкчүлерлиг, камералар база силерже көрнүп алган боор, база ындыг аан ол чүвени канчалдыр кижи ындыг аан арга сүмелеп шыдаар силер ындыг аан? Канчаптар болза эки чер кижи девидейн баар кылдыр деп база ындыг аан. Улустар база ону сонуургаар боор аан база, чон мен ам ындыг анаа эвес айтып турарым ол-дур, база ындыг номчукчуларывыстың аразында улустар бар ындыг. Ханы эң-не кол ам бодунуң иштики сагыш-сеткилин оожургап, дүвүредип чедер дээр ам. Чижээлээрге бо өөредиглер, бо бистиң чижээлээрге сарыг шажынның иштинде ол чижээлээрге мындыг ол чижеглер номчуп көрүп, дыңнап, ону черле Удурлар номга орук дээн чижектиг ындыг бе? Өөредиглерни, чижектерни черле санап көрүп, чамай-ла ам. Мээң опытымда болза, чогум бичии тургаш болза-даа дүвүрээр турган мен. Чүге дизе ам тыва кижи болганда, бичии Тывавыста сан чылалар, кижи саны эвээш, хоорайывыс база бичии дээн чижектиг. Ынчалдыр хоорай бичии, соңгаар ажыр улус, чон көвүдей бээр, бо Москвага бээр, оон-даа көвей апаар, маргылдааларга. Ханы бистиң ылып бар эвес тыва спортчуларывыстың бичии дүвүрей бээр, эң бир опыдын эрткенин узудуп, өске черлерге өске-өске чоннар чедип кээрге, ол улустар ам улуг хоорайларда, улуг черлерде хөй чон аразында чурттап чоруур болгаш, ол улустарны көрүп, алдынып көрүп чорууру болза-даа, аңгыланыр. Аңгы боор. Бис ам Чүү дээр, кандыг дээр ол, улуг даштык. Бөрүк. Ийе, бөрүк, бөрүк апаар. Бөрүк апаар. Ол эми ам айтады, ам же ындыг сайзыраңгай үеде интернеттен көрүп, номчуп, видеоларны көрүп туруп, ынчалдыр бо чижеглеп, чижелээри бо улус ынчанган, ынчанган дээш, ол чижеглерден өөренип көөрү дыка эки болур. База улусту номчуп турар силер. Ийе, улуг, чижелээри улуг спортсмен кижи ынчанган, ынчанган, артист кижи ынчанган, ынчанган дээш, ындыг ындыгларны эрткен дээш, бодун оожуктуруп, кол ээн эмоцияны тудуп өөренип аар база. Кол. Ийе. Иштики делегейи быжыг, соккон ындыг. Оору эң кылдык бодаар. Бичии тургаш каш кылган эди хүрежир силер? Оон бир дугаарында ол база тиилеп каан болза, бир дугаарында шаңналган. Харын шуут чогум анаа бичиимден дээр болза, миннип кээримге-ле 2-3 харлыг турумда-ла содак-шодак кылаан деп халып турар чоруктар, видеоларым бар. Эндере. Кайы талазында хүрежир мөгелер бар? Ана ону айтан тоо кижи болган, оон төрүттүнүп кээри-ле бичиимден хүрежип тур. Авамның кайы-даа талазында бар. Мөгелер бар. Бичиимден тура хүрежип, ынчап ойнап өскен, ана тенектен бичии ол кудумчуга хүрежип, ынчап ойнап, шыңгыы кылдыр дээр, оон 7 класс, 8 класстан тура келген. Доор. Тренерлер кымнар? Чидиг моңсун болуп керек. Эң-не бир дугаар тренер башкым Шагжы Болат Александрович. Шагжы Болат Александрович. Торгалыг суурга. Ол кайы залы? Торгалыг суурга. А оң бо Кызыл-Чагга не экен? Торгалыг суурга 5 класстан тура 9 класска чедир Шагжы Болат Александрович башкы кылдыр тренер кылып, өскеннен хүрештиң чажыттарын хүрешке ынак кылдыр сургап, өөредип, 9 класс дооскаш, бичии ам улуг спортче кирер дээш, 10 класс тургаштың Кызылче чоктап кээн мен, чүгле колдуу белеткенип тренировкалаар дээш. 10 класс тургаш чоктап кээш, маңаа автомобилист спортзалынга Топуй-оол Эртине Маадырович. Ынчаар ам-даа Топуй-оол Эртине тренировка чоруп тур. Тренер башкым Топуй-оол Эртине маңаа Кызылга шүлеп алгаш, өөредип чоруп тургаш, оон ажыл-херээниң аайы-ла, амыдыралының аайы-ла тренерлевейн барган. Өскээр ажылдай берген. Ынчан ол тренер башкыларым Шагжы Болат Александрович база катап Кызылда чедип кээн. Топуй-оол Эртине башкым база үргүлчү арга-сүмем ынчалдыр катай ажылдап чоруур. СМО-да тренер башкыларым база Куулар Каңнамыр Каңгы-оолович, Адар Начын-оолович. Ынак билирде СМО-да башкылар база чий аңгы, хүреште база аңгы шей. Ийе. Ындыг, ындыг оон кырыыс барат. Бо дээрем хөй бо бистиң номчукчуларывыс, көрүкчүлеривис-даа дыңнаан боор. Бо киржирде шупту мөгелерден тестилер ап турган аан. Бо ындыг ам, бо кончуг бо халдавырлыг аарыывыс, бо коронавирус, дуу ол баар чок кандыг дээштиң аан. Ол тестилерни силер канчалдыр эртип турдуңар ам, ындыг аан? Кандыг боор чыдыр? Кайы ээлчеге, канчалдыр? Соңгуткан мөгелеривисти, сес соңгуткан мөгени, мөге салыкчыларын, судьяларны, чарлакчыларны дээш, шуптувусту спорт яамызының ажылдакчылары шуптувусту чыып, автобус-ла эдертип алгаш, Востокта поликлиникавыска барып, шуптувусту анализин эрткеш, элээш, өнчүге анализтер дужаап турдувус. Думчуктан оон аас иштинден анализ алыр бойду. Анализ дужаар дээрге бис чон, мен болза чон иштинде болдум, амырап, ол канчап билир, ана черле хынадып аар, хоорайда чурттап турар кижи дээш амырап барып дужаап турдум. Ам дээди сүрээде ол үргүлчү соңгаардан кээп турар чонувус база ында дужаап турар дээр деп чугаа үнүп кээр, бичии дээди сүрээдеп-даа турдувус-ла. Ол дээш ону дужаагаш, хан база салаа ойнун хан дужаагаш, дужаапкаш чоруптарывыска, 2 хонгаш дораан харыызы чедип кээн. Харыызы чедип кээн. Ам ындыг айтырыг, бо ол харыы келбээнде, ол 2 хонукту силер ам канчап турдуңар, девидеп турдуңар бе азы черле боттарыңар ам ындыг кандыг дээр чүвел, азы ындыг ажырбас боор деп чүвеге идегеп турдуңар бе азы черле ындыг девидел, дүвүрел деп чүве? Чогум девидел, дүвүрел чогум ындыг турбаан. Чогум ажырбас черле чогум ынчалдыр үргүлчү доо соңгаардан келген, даштыкыдан келген эвес мен. деп бодап, бажыңга үргүлчү бо сагыыр ужурлуг эмчилерниң чагыгларын, өөрезин күүседип турган болгаш, ындыг дүвүрээзин чүү-даа турбаан. Ынчаар болза эки-дир, ийе. А мындыг айтырыг, ам силер ол тести дужаап тургаштың, эскердиңер бе, улустар черле, мөгелер-даа аразында мындыг черле харылзаалыг ой, мындыг ам база өске мөгелер кандыг-дыр, силер көөрүңерге-даа девидеп турган улус турган бе, турбаан бе, азы чүү деп чугаалажып турган, мындыг черле ол анализтерден манап тургаш, азы ол мындыг эмчиге-даа база туруп алгаш, мындыг ол же. Эмчиге чогум шупту баар-даа автобуста болза-даа, эки кылдыр ана өөрүшкүнү хөөрээш, ынча четкеш, оон ол эмчиге чеде бергеш дужаап турдувуста, ол соңгаардан келген чон шупту ында анализ дужаап турар дептерге, элээн бичии девидеп, сүрээдеп турарлар бар. Мен бодум-даа ол бичии девидеп, ол шуут эжик ажыкка-даа дегбейн, дагбай үнүп кээш, дораан чунуп чанып, секциялап. Кандыг боор-дур, чон черле ындыг черге турду, ындыг таваржып кээрге көөрүңерге ам көрүкчүлер-даа чок, анаа чүгле каш ол мөге салыкчылары, судьялар, чүгле операторлар бар боорга, кандыг боор чүве-дир черле спортсмен кижиге-даа? Чамдык бир дугаар чугаалап каарым болза, ында бүдүн делегейде улуг ындыг аарыг чоруп, бүдүн ана чуртувуста, Россияда ынчалдыр аарыг ындыг деткереп, ынчап турар үеде мөгелерни болгаш бо бажыңында орар чонун деткип, даргавыс Солун Валерьевич база ынчалдыр деткип, ындыг төөгүге болуп көрбээн ындыг хүрешти эрттирип, бо спорт сайыды-биле, спорт яамызы-биле катай хүрешкеш эрттиргени болза-даа, солун төөгүлүг солуушкун болган деп боттары, бодум ана иштимде ынчалдыр бодап, сонуургап тур мен. Бир дугаар ынчалдыр боор дээн дээрге, бодум шала арай бүзүревейн-даа баштай. Бүдүн Россияда чоннар аразындан чеже аңгы чон бар-дыр. Ол чоннар аразындан ынчап турар ындыг бодунуң төөгүзүнде ындыг чараш оюнга ынак, ынаандан ынчалдыр ындыг хүрешти эрттирген болза-даа, солун болган деп санап тур мен. Бодум база оон прямой эфирни бодум база сонуургап көрүп турдум, ол охранениезин. Болза-даа таптыг туттуруп, чонунга ынчалдыр көргүскени болза-даа өөрүнчүг болган эди. База катап ол хүрешти организация эрттирген даргаларывыска өөрүп четтиргеним илередип тур мен. Тывада стадионга, ол спортзалга каш мөгени автобус-биле алгаш четкеш, кирип кээри арай чиктии аажок. Шуут чүү-даа чок, ана куруг ээн неге боттарывыс сес кижи-ле ынчап хүрежирге арай чиктиге база бар боор. Ханан төөгүде бир дугаар болуп турар. База ындыг, оон ам ол ынчап турдувуста, камераларны келгеш, шупту долгандыр булуңнарынга салып чедери ам настройланып, боттуң ам белеткелин ам экранда көрүп турар хөй чон бар деп, ана ынчалдыр бодап аар болза, айырыс эки чиик койду. Ындыг ам кандыг черге хүрежирге силерге ындыг чоок боор-дур? Кажан көрүкчүлер бо чанында туруп алган, көрүп, часкап, ындыг ана ындыг чоруп турарга эки-дир бе азы бо мындыг оожум, ындыг улус чок черге-даа? Силерге боттарыңарга болза-даа, хууда. Меңээ бодумга болза шуут бүдүн стадион долу, спортзал долу, ана чон алгы-кышкы, алгы-кышкы-биле хүрежирим кээр. Ол шак ындыг бо единственный ынчалдыр хүрежип каапкан болгаш, ана бодумга, мээң оюмга көргеним ол соңгаар даштыкыга каяа-даа хүрежип чедээрге, чон көвүдеп, ынчалдыр дүвүреп алгыржыырга, өске мөгелер девидээр, сүрээдээр боор. Бис ам бо хүрешти ам стадионда 10 000, 9000, 8000 кижи көрүп турар болгаш, ынчалдыр өөренип каан боор. Соңгаар каяа-даа хүрежип чедер, чон көвүдеп, дүвүреп алгыржыырга амыраар. Ындыг ынчаар болза база эки шей, ынчап келирге база мен ооң ындыг таланы база дыңнаан-дыр, ынчап келирге база бистиң бо хүреш стадионунда база ындыг ам улус хөй кээп чоруп турар дээр база бир-ле дыка улуг ана ындыг деткимче че база мөгелерге, соңгаар барып турар улустарга, шынап-ла, чүге дизе мында ам чонувус хөй-ле койду, бүдүн стадион чыглып кээр, ында ынчангаштың ол база эки. Эки боор. Олурза, ийе. Ам чогум деген ам мындыг айтырыг, ам бо дуу ол Тываның аарыкчылары-биле соңгаарда ол көрүкчүлер, аарыкчыларның ылгалы бар боор-дур бе, чогум? Бар боор, ийе. Ол чүзүнде кандыг? Харын соңгаар дээр, ам ол болуп турар, кайда маргылдаа, кайда болуп турар, ол чоннуң, ол улустуң көрүкчүлери хөй боор, аарыкчылары хөй боор. Ындыг боор, ам аңаа Тывага болза, ам хөй тывалар. Соңгаар дээр, кайда маргылдаа болуп турар, ол улустуң аарыкчылары хөй боор, чок болза чамдык черлер ымырай эвээш боор дээн чижектиг, ындыг аңгы-аңгы боор. Ам ындыг ылгалы дээрге, ындыг канча дээрге болза, Тывада болза улустуң ам ындыг ол база ындыг чоннуң дуу ол чугаалаар сөстер безин өске боор, ам ында кандыг боор турар, ана чоннуң алдынары ам дем ол бо ындыг көрүкчүлерниң ана кандыг боор турар, азы боттарының улузу дээштиң алгаш удаар-дыр бе дээштиң, ана оон сыгыра бээр боор-дур бе өске улустар, азы кандыг боор-дур эле, азы ылгал чок-тур бе, база-ла ылгал чок боор дем. Колдуу дөмей боор. Ол ындыг азарт дээн, болельщик, аарыкчы дээн соонда, аарыкчының черле кайда-даа колдуу дөмей боор. Эскерип чорууңга. Ийе. Ындыг-дыр, база оон ам бир чугаалап каарым дээр, база бистиң бо көрүкчүлеривиске база бо мында мен база мында Инстаграмда кошунуп алган мен. Маа база айтырыгларны база салып болур силер. Улустар ам колдуунда хол чайып турар чүве-дир, привет дээр ам. Дээш база ам ана бо бистиң мөгевиске айтырыгларыңар бар болза, база салып болур силер. Оон ол аңгыда менден аңгыда бо мында камерада көзүлбейн турар бистиң-даа журналистеривис-даа бар, операторувус-даа бар, ында база салып болур ындыг. Оон ам ындыг Майтостуң хүрежинге ам кым-биле тутчууруңарга силерге эң ындыг ам берге-дир? Ол дуу ол бо мөгелер аразында кымның хүрежи шуут силерге эң ындыг ам шуут нарын болуп, силерге эпчок боор-дур азы кандыг-дыр ол? Кам мөге бүрүзүнүң канчалдыр белеткенип алгаш келгенинден чамдык мөгелер чамдык хүреште айырбас белен боор, чамдык хүреште берге боор дээш ындыг боор, черле эскерип чоруурумга, белен мөге деп мөге чок деп санаар. Ам именно бо удаада, бо удаада эң үр хүрешкен берге, эпчок кылдыр бо хүреште хүрешкен мөгем болза Тилиш Сайын-Кырлыг чаанды. Элээн үр хүрежип, эпчок кылдыр хүрештим. Чогум черле ол Сайын-Белектиң хүрежи чараш-даа, черле ындыг база бир тускай хүрештиг болгай ам база. Ам силер ол Сайын-Белек-биле база хүрежир мен дээш, силер ам ындыг ам хүрежин шинчилеп өөренип турдуңар бе? Азы анаа черле боттарыңар анаа чок, мен ам мындыг бо бар аргаларым бо-дур, ону ажылдаар мен, кым-даа кээрге дээштиң. Силер канчалдыр белеткенир-дир силер ол? Ханы удурланыкчы мөгелер даан. Хүреш, ынчалдыр шуут ол мөгелер ынчалдыр хүрежиин, ынчалдыр хүрештиин эче бодавас мен. Канчалдыр келгени-биле мөге мурнунда кижи ам дириг шинчип турар, сени октаар дээн угаан-медерелдиг, ажарлаптар, ындыг аргаларлыг болгаш канчалдыр-даа кээп болур, ону ончаптайн дээш бодап аарыңга, бир өске кылдыр кээрге, кижи өскерли бээр. Угаан-медерели чылып баар ам. Чижээлээрге, мурнунга ам штанга демир турган болза, ана туткаш көдүрүптер, ийиптер, мячик турган болза, тептер дээн шак. Ана мурнунда база сен ышкаш ындыг угаан-медерелдиг дириг кижи шинчип чедип, ол ынчаптайн деп бодап болдунмас, берге боор. Ол Майтос биле Наадымның хүрештери, ана Майтос анаа чан эрттирген болза, Наадымның хүрежи подготовка талазы-биле, берге талазы-биле ылгалдыг чүве боор-дур. Наадымның хүрежи-биле бо Майтостуң хүрежи. Наадымның хүрежи чай ынчалдыр узап, хүн узап, ынча чай ээлеп баар-дыр. Наадымче белеткенири берге боор чүве, мээң бодаарымга, ынча эскерип турарымга. Чай ындыг ажыл-хожул кадый бээр, ынчалдыр сугдай бээр дээн чижектиг. Бо кышты кыштадыр, бо дем чугаалап турган ышкаш, чижээлээрге, бо сумо маргылдаазынче белеткенип аар дээш дээн чижектиг. Ам официальный улуг чурт маргылдаалар, бо спорт яамызының айтыышкыны-биле ындыг улуг маргылдааларже белеткенип, ынчалдыр элек боор. Оон чай үезинде бичии сула салдына бээр, ындыг берге боор. Наадым хүрежинче белеткенири. Оон ындыг чүве база, ындыг база ооң мурнунда база черле бистиң көрүкчүлер черле билир боор, сактыр боор. Бистерге болза, ооң мурнунда болза Майтос хүрежин «Шын» солун база черле деткип бээртип турган болгаш, бистерге база бо редакцияга, «Шын» солунга болза, бис ам Майтостуң хүрежинче черле ындыг База шуут ындыг бистерге ол чер дыка чооган. Ам-даа бистерге чоок артып калган. Ындыг, ынчангаш база бистерге болза өөрүнчүг-ле-дир ам, кым Май 9-ту удуп аар дээш, бистиң редакцияга болза ол чер дыка ындыг боор, өөрүнчүг солун. Мен бичии тургаш-ла ол чаңаа хүрежип эгелеп тургаш-ла, ол дем кассеталарга, видеокассеталарга үнүп, Май-Тас хүрежи, «Шын» солуннуң шаңналы дээш, аңаа дыка-ла хүрежиксээр, тиилексээр турган. Ийе. «Шын» солуннуң шаңналы дээш, ындыг. Бичии чаа-ла хүрежип эгелеп турар үелеринде «Шын» солун эрттирип, ынчап турган, ол кассеталарга, видеоларга көрүп тургаш. Ийе, черле ындыг чораан. Бир дугаар улуг хүреш боор, чайгы сезоннуң солун, ишкинниг солун хүреш боор-дур. Ол көшкен чоннарның хүрежинде чүзү берге болган-дыр бе, ол көшкен чоннарның хүрежи азы тыва хүреш берге болган-дыр бе, азы сумо, ол үш хүрештиң кайызы ындыг? Техника талазы-биле. Көшкен чоннар хүрежин харын оон мен сөөлүнде шинчилеп көрүп турарымга, бо черле хостуг хүреште база ол белеткенип келээн, шыырак, ындыг-ла хостуг хүрештиң белеткелин шыырак шыңгыы эрткилээн. Ынчан база өске хүрештерге шуптузунга эки дузалыг боор ол-дур дээш. Мен шо хостуг хүреш, сумо хүреш, тыва хүреш шуптузун холуй хүрежип, ындыг белеткел анаа аңгы-аңгы, янзы-бүрү. Кандыг дээр ол, шуут формада каяа-даа белен кылдыр, ынчалдыр белеткени берген турган болур, ол көшкүн чоннар хүрежинге анаа ынчалдыр чайгаар аайлажы берген, анаа белен апарган деп бодап санаар. Шуптузун холупкан болур. Киргизтер, Киргизия болуп турган да? Ийе. Бишкекке. Сен анаа боттуң кижи кылдыр хүлээриң-биле, улустарның видеоларын көргенде. Ийе. Чеден Тывадан келген, Энесайдан келген дээш-ле, шуут болза-даа болур чүве. Анаа бодунуң кижизи шуут. Канчаар сени хүлээп, канчап чоруп турган-дыр, анаа көрүп көрем. Чон баштай чеде бээривиске, сумо, сумо федерациязынга чалаан турган, сумо эрттирер дээш японнар. Ол көшкүн чоннар хүрежинче бодунуң национал хүрежин киирер дээш. Ынчалдыр хүрештирер хүрежин ол кочевые народ, ол улуг фестивальга хүрештирер дээш японнар чалаан турган бис, оон сумолаар дээш чеде берген турган бис. Ам ынчап кээрге бир улуг Россия чурттуң, ол СНГ чурттарындан ол көшкүн чоннар аразындан ынчалдыр кирип турган болчу, регион бүрүзүнден чаңгыс мөге кылдыр киирер дээш ыйлап каан турган. Бо спорт яамызы бистерни ол Хакасияның болгаш Красноярск крайының яамылары-биле холбашкаштың, мени Красноярский крайның мөгези кылдыр киирер дээш. Ынчалдыр киирип каап турган, Тываның мөгези Сайын-Белек Түлүш чаан хүрежир турган, Хакасия дээштиң Монгуш Мерген хүрежир кылдыр ынчалдыр документини аайлы. Эгезинде-ле баш бурунгаар, бир ай бурунгаар-ла ынчалдыр уже кылып каан, белеткеп каан боор. Ынчангаш ол ынчалдыр документилерин чоргузупкаш, ол уже улуг официальный маргылдааже кирип белеткени берген турган болгаш, чеде бээривиске, бир дугаарында анаа волонтёрлар уткааш, баргаш, ол улуг базазынга барып чыттырып белеткеп, чүгле ол сумо дээш. Сис ам чоңул неме, 14 чылда, 16 чылда чоруур, бо болуп турда көрүп турган мен телевизорга. «Матч-боец» деп каналга бо улуг кочевниктер наадымы болуп турар дээш, ол черни көргүзерге болза-даа сонуургап көрүп, хүрештер база болуп тур дээр, ам мөгелер чүге барбаан деп сонуургап турда, 18 чылда сумо эрттирер дээш японнар ол Киргизияның база сумо федерациязын, шо Тываның сумо федерациязын чалап каан болуп тур. Ол Каңданар Амалович башкылар. Ынчалдыр элээш барып сонуургап, аңаа хүрежир дээш, ол аңгы-аңгы хүрештер бар дээрге база ол аңаа база хүрежир бис дээш, шупту ол үш аңгы региондан кылдыр ынчалдыр. Омушта чаңгыс сумога хүрежир дээн болза, Тывадан чаңгыс сумо хүрежир. Ынчангаш ынчалдыр элээш ол шупту хүрештеринге барып сонуургап хүрежип, кочевые народ дээн соондан сонуургап барып четкен бис. Чеде бээривиске болза-даа уткуп, чон шуут киржикчи чурттар саны мырыңай вообще 50 ажа берген чоруп тур. Ол мөгелер, аңгы мөгелер, именно ол единоборство хүрежип келген чон база дөртен ийи аңгы чон турган. Оон бис анаа ындыг хөй боор деп билбээн бис ийин. Чеде бээривиске, анаа бичии олимпиада болуп турган болчу, бис анаа девидеп дүвүреп, чүү болуп ийди бо чең аа дээш, бичии чаттырып каарывыска, чеде бээривиске, анаа коргунчуг-дур уткаан. Открытиези, бис чеде бээривиске, бис чедип турувуста-ла, открытиези болуп каапкан турган, открытиезиниң эртенинде даң бейни чеде берген бис. Оон аэропортка ол экран-акранда открытиезин көргүзүп чоруп турар, ол чурттарның президентилери келген. Деден шуут кайда келдивис дээш, боттарывыс кайгап. Эде четкен, отта чыттыргаш, уткааш, ол хүреш бүрүзүнче албан бистерни келген чонун, тываларны дээштиң база бир кижи кадызып каар, ол кижини сөөртүп, ол автобустар-ла үнүп чоруп турдувус ийин. Ол бир азы-узу херектиг айыылдыг. Ам ында ол аңаа хүрежирге ол ындыг удурланыкчы спортсменнерниң белеткели кандыг боор-дур, черле ылгал бар-дыр бе? База-ла айтырыым ында, наадымга киржири берге-дир бе, азы ол маргылдаа азы чүзү-чүзү-ле ылгалдып турар-дыр, база ол удурланыкчы улустуң белеткели азы кандыг боор-дур, ындыг ынчалла ылгалдары Биске ол 14 чылда, 16 чылда хүрежип каапкан, киржип каапкан чурттар болгаш, ол чурттар база өөрени берген, ам база эвинче кире берген, шупту ана байдалын билдир ындыг чыынды командалар, ындыг улустар боор чорду. Оон бис ам чаа чурт киржип чедип кээн, шуут билбес. Бис эң бир даар четкеш, ол хүрежип, сумозун тиилеп бергеш, оон чонум дораан сонуургай берген. Оон аңгы хүрештерни база киирип, отта база чонум чий девиденчиг, сүрээденчиг. Ол хүрешти тиилекчи 13 мөгени хүрештирер дээштиң элээш, кыскаалдыргаш, ол ындыг шоу хевирлиг кылдыр хүрээш, элээш, ынчалдыр эрттирер, чий девидеп турдум. Ынчалгаш ам ол хүрештиң эки чери даянып, дуянып, дирсектенип болза, ол чүгле ооргазынга октаар болгаш, ол эки чиик апарган. Тыва хүреживис болза ам даянып турар, ам октаптар. Дээн сумо хүрештиң тыва хүрештен берге деп турган болза, ол шегден үндүр бастыра чок болза, даянып тура октадыр дээн ышкажыл. Шула белеткенип турлуктан чаңгыс частырыг кылып тура октаптар дээн чижектиг. Ындыг ам бо Киргизияга баргаш хүрештиринде даянып болур, дирсектенип болур, шуут чүгле ооргазынче октаар дээрге, ам ындыг хостуг апаар ийин. Шынап-ла ындыг. А моолдар киште? Моолдар база келди, келди. Оон каштар канчалдыр келди? Моолдар ол дээм ол улуг Великая борбаазынга дөртке келди бирээзи. Дөртке келгеш, меңээ кодалды. Ол моолга, моол хүреш, моолдар бодунуң хүрежин эрттирип тур, моолдарның хүрежинге октадып алган ийин мен. Тывада дөрт мөге аразынга. Ол ийиңге-даа? Ийе. Ол ийиңге октадып алгаш, оон ол улуг хүрежинде дөрт кижи аразынга октап каан. Ийе, ийе, база ындыг чүве база, ол ам чогум шынап-ла сумонуң база бир берге дээр база сумо база дораан-дораан болуп кааптар, ам ындыг ам үстү бичии-ле кадында үндүрүптер, бичии-ле кадында ынчалдыр харсаалгалыг үнүптер болганда, а мында болза силерге ханы чиик апарган болуп тур. Ийе, чиик апарган болуп тур. Ам частырыг кылып даянып-даа, дирсектенип-даа ынчап болур, чок болза октапкай-дыр дээштиң, чыдыптар дээн ышкаш. Ийе. Ам эң берге ындыг ам удурланыкчылар кайы чурттардан, кайы чоннардан боор-дур, ол хүрешке ам ол көшкен чоннар хүрежинге суган эң ындыг кайы улустуң белеткели? Аңаа сен дуу Иран чуртунуң, турктар чуртунуң, узбектер, казактар дээш, ол чоннар, ындыг кара сөөк чоннар шыырак болган, бо моолдар дээш. Моолдар да. Моолдар, ираннар. Дээ, ол улустарның шуут эът ханныг улуг шыырак ындыг боор болгаш. Ам кандыг-даа чүзүнде чон яны билбес силер анда. Ам чогум чеже-даа сииреш күштүг болза, черле база бир ындыг арга бичии кашпагай боор болза, база дөмей-ле аптар ам черле кижи улустар ок кайын-кайын боор дээш. Ам ынчап кээрге эң берелешкен мөгеңер кайы чурттан болган? Ол хүреште. Ийе, ол моол мөгеге шуут көр хүрештим. Ындыг бе? Оон бо бир ийи финал ол Иран мөгеге шуут дөмей захват киир хүрешкен. Иранның мөгези база шыырак болуп болур. Бистиң отта эктес эң бодум эң сонуургаан чүвем, мен болза ана бо тывалар национал оюнун хүрежип чоруур. Тывалар хүрежинге дыка ынак. Өске чоннарда ындыг хүрештер, хараштар-даа чок деп бодап чораан ийин. Чеде бээримге, ана шупту боттары, шупту кижи бүрүзүнде бодунуң хүрежи бар. Дуу кыргыз хүреш, казак хүреш, узбек хүреш, дуу иран хүреш, турк хүреш дээш, шупту чоннарның ол черин сонуургап кайгап ханнаан-дыр ийин. апаргаш. Ам бодумда буряттар хүрештиг, тывалар хүрештиг, боттарының, оон якуттар боттарының национал хүрештиг деп бодап чораан, аңаа чедерим чурт бүрүзү ындыг, аңгы ындыг хүрежи бар боор. Бар, ол дийин, база-даа сонуургап көрген. Якуттар киришти-дир. Якуттар келбейн, якуттар ана артисттер көрүп тур эди, ол улуг хөөмей ындыг фестивалында киришти. Че, якуттарның «Хапсагай» деп бир хүрежинге хүрештиң бе? Сен бир кыйып баар. Ийе, барып хүрешкен мен. Бир Нерюнгри деп хоорайга, ол хоорайның открытый чемпионадынга, турниринге. А, оон кайдал? Атта чемпион апарган. Ийе. «Хапсагайга»-дыр. «Хапсагай» деп хүрежинге, ийе, аар келген. Республика улуг маргылдаазы-дыр бе, азы бир кожуун, бир аймак? Республиканский кылдыр кээп турду. Республиканский турнир. Дилери ам бо мэрияның шаңналы дээн ышкаш, ындыг хүреш чарлаптар, ол ынчалдыр чедип кээр. Ынчалдыр ол. Оон кымнар чедер ол? Билем. Бис тывалардан Түлүш Алексей Янзанович удуртуп чораан. Оон Тыва Республиканың начын мөгези Одай Алдынсай, Ооржак Артыш, Монгуш Айдыс дээш аныяк шыырак мөгелер беш-алды кижи чораан бис. Оон финалга оларның канчаар, финалда сен эртип алган, оон мына эртер дээш дээн. Баштай килдер аразын, килдер аайы-биле хүрештивис. Оон килдер аайы-биле хүрешкен соонда кил бүрүзүнде чемпионнарны катап хүрештириптер бе? Абсолютка. Ийе, абсолютка болду. Абсолютка болза, олар. Кил бүрүзүнде шаңнал алган үш мөгени саптадыр. Абсолютка кылдыр. Оон бир-ийи финалга якут мөгелер үнүп келген. Ол постоянный чемпион октап каптың азы? Не, постоянный чемпион, мен баштай шуут билбейн. Хүрешкеш ол мөгени СВШ-ге 100-тен аар келге, катай база финалга үнүп келген силер. СВШ-ге хүрешкеш октадып алган ийин. Октадып алган, шуут бир-ийи хүрешкеш октадып алгаш, шуут херекке албайн барган, оон кийин шуут ындыг, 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 дээн. Ону чүү-чүү деп чарлап чыдып туруп орган, кандыг дээш. Чүгле элептерсе, ол алгап-мактап келген, ол өзүн баштай херекке албайн ханып, элдер октадыпкан мен, оон абсолютнайынга бир-ийи дээш үнүп келген бис. Оон абсолютный харын база элээн тудушкаш октап алдым. Оон ол эми кирсе, сөөлгү хүрештеринге тиилеп турган. УАЗик машина-даа ап турган болду, иномарка, Nissan Almera дээш улуг шаңналдар ап турган эле шыырак мөгези чүве. Оон бо эрткен чайын ол чүү ол мөгелерни көрүп сонуургап, барып чораан черинге ол сайттарындан көрүп, дыңнап чоруп турумда, эрткен чылын улуг наадымда хүрежин база ол мөге тиилеп калды. Ниа шаңнал ап тур. Хапсагай. Деп кылдырга база ындыг база дыка улуг шыырак черни ындыг алган-дыр. Ам мындыг черле база чугаалажып чоруп туруп, ол якут мөгелер Тывага бо бистиң наадымга кээр күзели кандыг боор-дур, улустар ындыг, ол ындыг күзели бар боор-дур бе азы ындыг, айтырдыңар бе, ынча черле? Тывага хүрежип кээр кандыг боор-дур? Бээр кээп хүрежиксээр, ынчалза-даа ол содак-шудакка шуут эт чок хүрежип шыдавас. Ийе. Шыдавас. Кыргыз мөгелер кандыг болуп, кыргыздар кандыг болуп, тыва хүрешти айтырар болуп тур. Бистер ам оон чеде бергештиң, тыва хүреш деп чүвени ол фестиваль ол эге чонга көргүспээн болгаш. Мен чижээлээрге оон сумо тиилеп кааш, улаштыр хүрешкен болгаш, мени сумо мөгези деп чарлап турган, оон соонда тиилеп кааш, интервью кылырга, телевидениеге чугаалап турдум мен. Чиин ындыр национал хүреш, мен тыва хүреш бар, ындыг, ындыг дээш. Сонуургап чугаалаарымга, оон анаа ындыг хүрештиң аалчылары кандыг кижилерниң хүрежиңер дээш сонуургап айтырып турду, бистен, тренер башкыларывыстан, мөгелеривистен. Оон анаа тайылбырлап, бо моолдар ышкаш дөмей ындыг, ындыг дээш. Делегейде-ле ийи борбак содак-шудак кылдыр хүрежип чоруур чон болганывыста. Оон анаа бо хүрежи силерниң база улуг национал ындыг шыырак, улуг великий, ханы ол хүрештиң база чемпиону улус база ону киириңер дээш, ындыг предложение киирип, дараазында оюннарга национал хүрежиңер көргүзүңер дээш, ындыг киирип, ол организаторлар айтырып кээп чорду. Кээрге ону моол хүреш-биле дөмей боор орта база херекке албайн, сонуургавайн, ынчап чоруп турарым, чогум. Байдалы кандыг боор хевирлиг-дир? Ханы бо федерация, бо спорт яамызы, бо Шолбан Валерьевич дээш, бо улуг даргаларывыстың ажылындан эгелээш киирер ам айтырыг ында. Айтырыг ында, ийе, база мен ам бодум уумдан немескээрим болза, ийе, бистиң бо национальный хүреживисти база чүгле Тываның иштинге эвес, база дашкаар база черле көргүзүп, сонуургадып, сайзырадып чоруп турар болза, база эки деп санаар ийик мен база. Дораан айтырып четкер ам, моолдарга дөмей апар дизин. Ам-даа, ийе, хайгырлык элеккеси шуут идиивис, одак-шудаавыс, дежииривис шупту дөмей апаар. А чогум колдуу дөмей чаңгыс хүреш чүве дээштиң не бар бойду. Ам ону ам анда ынчалдыр бомбоп чонузу боор турган база коронавирус дээш чыла берген болгай. Ам та кандыг, ам билдинмес. Чогум черле албан Турцияга боор, Турцияның ол закрытиезинге Турцияның президентизи Эрдоган келгеш, хүлээп алгаш чорупту, эстафетаны албан эрттире берген дээш. Эрткен чылын кымнар киришкен, тывалар? Чок, эрткен чылын болбаан, 2 чыл болгаш ол. 2 чыл болгаш. Ам чак билирге, бо чылын Турцияга боор турган, ам Турцияның кайы хоорайынга боор деп турганнар? Харын оозун билбейн. Чагыргалга ам элээш эрттирер деп турган, эрткен чылын негелеп базылган, бо база коронавирус дээш чыла берген деп ындыг медээлер. Моолга каяа хүрешкен сен? Моолга бо Увс аймакка, төпке база хүрежип турган. Төпке. Улан-Баторга база хүрежип турган. Оон канчап турдуң? Канчап? Хан Улан-Баторга база хүрежип, ол аймак хаттыгылар аразынга база хүрежип, улуг хаттыгылар база хүрежип турган, ол Увс аймакка улуг долгандыр хүрежинге база хүрежип турган мен. Увс аймакка улуг долгандыр хүрежинге хүрежип, аймак чаан ат база күүседип ап турган мен. Төпке аймак хаттыг мөгелерге үш салыг ажып, ону эгезинде-ле шыырак мөгелерни салдыр, ол түрүүнү ындыг болур. Ындыг болур. Ийе, ол-ла мен база ам футболда болза база чугаалаар болза, ам сеянный апаар ийин, ындыг ам кылдыр ол черлерге чаңгыс группага футболга болза ам тептерге чемпионадынга болза ам Бразилия биле Аргентина чаңгыс группага ойнавас болгай, ынчаштың чарык баатыр ол моолдарның база болзун деп. Ам силер болза ол дүрүмнү чүү деп санаар силер, эки бе азы багай бе, азы черле ындыг силерниң бо хүрешче, ындыг бо дүрүмче көрүжүңер кандыгыл? Моол биле тыва хүрештиң дүрүмү, ийе. Чок, анаа черлерге ындыг дүрүмнү тыва хүрешке киирер болза эки деп бодаар силер бе? Азы ындыг чүве чок боор болза, ол-ла хевээр бистиң ышкаш ындыг чоруп турар болза эки деп бодаар силер бе? Ону киирер болза эки деп бодаар. Анаа олар шуут шыыракталып, сайзыраар болза, дөмей ынчалдыр чедип кээр боор деп бодаар мен. Чада аайы-биле, дуу сумо аттыг, бо кожуун аттыг дээш, ынчалдыр чада аайы-биле ынчалдыр салып чедип кээр ол дүрүм. Кылып чүүлдү хан сайзыраар болза, дөмей чедип кээр деп бодаар. Чедип кээр. То есть ол черден силер база эки деп санаар силер. Ийе, эки деп санаар. Оон ам мындыг ынаар база айтырарым, черле силер ам бо хүрежип чоруур ам мөге болганыңарда, силерниң черле база боттарыңарның ындыг көрүжүңер бар-ла аан, хүрештиң сайзыралынче азы дүрүмнеринче, ам силер болза ам чүнү киирип, азы кандыг чаа ындыг черле өскерлиишкиннер силер болза боттарыңар ам киирискээр силер ол дүрүмүнге, азы болза черле бир-ле ындыг ол организационный ындыг айтырыгларга болза. Бо хүреш федерациязы 2009 чылдан тура тургустунгаш ажылдап, чылдан чылче сайзырадып, эки чоруп орар. Чылдан чылче ол дүрүмнерин киирип, сайзырадып кел чыдарын болза-даа эки, шын деп санаар мен. Бо кажык хүреш. Ам боттарыңар болза. Кажык хүреш. Кажык хүреште болза, бо сес, 16 мөге артып каарга, кажык тудушпас апарган деп, сен болза-даа дыка шын деп санаар мен. То есть эгезинде-ле кажык хүрешке арай хөң чок болган. Хан чогум эгезинден-даа дээр болза, база ийи ынчалдыр чон болза, ынчалдыр өөрени берген, ийи мөге үр хүрежип дээр, база арай таарзынмайн ынчап дээр апарган деп. Чогум кончуг шиитпирлеп келген шын-дыр бо. Ийе. Кончуг дээр эвес-тир бо. Кажык хүреш дээр арай хөмнеттир. Ол бир маазы, маас бары, маас чогул дээш-тир. Ийе, ам бо 16-дан тура кажык салбас апарган дээр, дыка амырап, дыка деткип, эки деп санаар. Ам боттарыңар ам кандыг черле өскерлиишкиннер анаа ындыг ам киирискээр силер база ол ындыг ам хүрештиң дүрүмнеринче, боттарыңарның анаа ындыг ам күзелиңер? Харын чогум федерацияның даргазы, удуртукчуларның ам ажылдап чоруп орарын шын деп санаар мен. Ам бо Дараазында ам чылыр аттар бээр, канчаар немей аттар бээр деп чүвелерни база деткиир, сонуургаар. Ийе, деткиир ындыг, ындыг-дыр. Ийе, сонуургаар. Ам мындыг айтырыг, Моолга хүрежип турарыңарда, тываларга кандыг-дыр улустарның, бо тывалар чедип келди, тывалар хүрежир болдур дээрге, чүү деп чугаалажыр болдур, анаа ынчан-на көрүп орарыңарга канчаар деткиир-дир, ол аарыкчылар кандыг болдур, анаа вообще тываларга отношениези-даа. Хүрежир-даа улустарның, оон соонда аарыкчыларның. Аарыкчылар ол-ла сонуургаар болза, элээр болза, улус аймактарга суг чедери болза-даа сонуургаар боор. Ында аразында дыңнаанымга чугаалажып турган эвес ол. Бо Тываның чаан мөгези-дир, аваргазы-дыр, каш-каш катап шүглген дээш, бо Түлүш Сайын-Белек чаан мөгелер-ле шупту ынчалдыр кирип чоруур, чоруурувуска ындыг болур. Бо Кара-Сал Эрес чаан мөгелер-даа шупту катап ынчалдыр кирип чоруурувуска, аразында дыңнап, Тывага каш-каш катап шүглген, Тываның ындыг аваргазы-дыр, улуг мөгези келген, хүрежир дээн дээш, оон бо аймакка ырый, бетинде бо улус аймакка сугза шыырак-шаарак мөгелерин окуттар амырап, часкап деткип тур ийин, база дөмей-ле сонуургап. База ындыг аштыкы чонну. Аңгылавас шээй бе? Улан-Баатыр кандыг болду? Улан-Баатырга чон ол улуг төпкө чүве ындыг билдинчелеп баар. Кандыг дээрик. Шоолуг билбес тыва мөгелерин ынчалдыр сайгарып билбес болза боор, аарыкчылар. Ам бо бетинде аймактар болза ам ынчалдыр кожа хөглээр чыдар болуш черле. Үргүлчү бо тыва хүрештиң черлерин, хүрештерин, ол Тывада болуп турар хүрештерин сонуургап көрүп билир, мөгелерин таныыр, билир боор болгаш. Ындыг деткиир боор, ам Улан-Баатырга чедээрге, дуу ол иштинде төп аймактар билбес боор, тыва мөгелерин шоолуг. Ам харын сөөлгү үеде ынчалдыр билип, сонуургап чедип турар турган Facebook-ла. Ам-даа черле ам ынчалдыр кожа хөглээр чыдар болган улустан ынчалдыр катай ажылдап, опыт-дуржулга солчуп чедээри ам черле төптү аймактар чыда кирип чедер боор, ынчалдыр тыва хүреш ам-даа сайзыраар болза. Ам анаа мөгелер кандыг болур? Тыва мөгелерге? Сонуургаар база. Сонуургап, айтырыг болур. Ийе. Сонуургап, даянып хүрежир чон дээштиң, аразында иштинде мөгелер ынчап. Оон катай тренировка болуп белеткенип-даа чоруптарда чанып, ол мөгелер даяныр болза, октаткан боор сен, ынчалдыр хүрежиили дээш-даа баштапкан, ынчалдыр тыва хүрешти боттарының иштинде сонуургап. Тыва хүреш ам дүрген-дарган хүрежир, даяндырар болгаштың. Ам оолдар ам даянып хүрежир болгаш, күштежип хүрежир. Хоюп мегелептер деп чүве чок. Ам ынчап кээрге бистиң черде болза хөй арга ажылдаар болза эки, ынаар болза күш апаар бе? Ийе, арга ам доо Моолда болза күш апаар. Ийе. Ындыг, оон база бо бистиң-ле ол чугаалаарым дээр, база көрүкчүлер болза. Аңгы күрүне болгаштың ол хүрежи аңгы тускай элээн сайзыраан дийин, ам каш миллион, миллион-миллион чурттакчылыг, 3 миллион чурттакчылыг чон болгаш. Бистер 300 дээр безин, аңаа арыг тывалар безин ийик. 10 хуузу апаар-дыр бе? Ийе, 10 хуузу апаар болгаш. А Моолдуң эң шыырак мөгелери чон көлбейн турар бе? Ындыг чок, ындыг аймактар болган. Эр тоже кээп турар, кээп турар. Бо каш катап шүглүп турар мөгелер кээп турар. Ол-даа шыырак. Ону Моолдуң шуут база сес шыырак мөгелерниң аразында мөгелер кээп турар. Оон бо мындыг база бистиң ам чамдык көрүкчүлеривис база черле ону албан черле база сонуургаар боор черле, номчукчуларывыс-даа база боттарыңарның өг-бүлеңер дугайында база бичии чугаалап каан болзуңарза, кайындыг ам дуу ол өг-бүлеңер азы ындыг черле бо ындыг чоок ол кады төрээннериңер, кым чүнү канчап турар дээштиң. База бичии каш сөстен чүге дизе ындыг ам база ол силер ам кады төрээн акылыг силер бе? Ийе, кады төрээн акылыг мен, оон кады төрээн үш угбалыг мен, беш дугаар мен. Мен хеймери, хеймери мен. Акыңар хүрежир бе? Чок, акым хүрешпес, волейболдаар. Волейболдаар. Ичизин ындыра волейбол. Угбаларым эң үжелээ улуг, ооң соонда акым, ооң соонда мен. Угбаларым чидир школага лыжалап, волейболдап база спортка хандыкшылдыг, хандыкшылдыг. Ачам ынчалдыр хүрешмейн, сууккаже хүрешпейн турган, база волейболдап турган. Ам бо мындыг айтырыг, өг-бүлеңер Ийе. Бар, ажыл чүдеп турар силер азы кандыг? Өг-бүлем бар, оолдуг мен. Бир. Оолдуг бе? Ийе. Чогум шуут өг-бүлени куда эрттирбээн бис. Ону. Ындыг болза, көшкүн чоннарның хүрежинге ам, 18 чыл болгаш тиилеп каан болза-ла, ооң кээринге Тывага келгештиң, ам канчаар-канчаар ону алып берген, силерниң ол шаңналыңар дээш алып берген, Чаяна Шыдыраевна. Сен чазактар аразынга өрээлде тургузуп каан, баглаар, аны чүзү бар дээш, ол таварда алып берген деп шаңналдарны кыс он чүрүнден көрүптү-даа. Ол хүрешке тиилээрге албан ол база кочевые народы дээн, көшкүн чоннар дээн соонда ол улуг шаңнал, улуг аът, скакун аът бээр. Ол-ла дораан ол үндүргеш, дораан бажының аъдын белеткеп каан турар, баглаажында баглап каан турар ол. Аът бээр, оон ол баглааш бээр, оон ол пояс бээр дээш. Дараазында ол Турцияга барып камгалаар пояс берген. Баглаажын ында тургузуп каан улуг баглааш, ону ап алгаш, чедип келгеш, ошолорун ол эрекчи дарга чалаарга, ол ындыг улуг чедиишкин эдип алганывыс дээш, ону чедиишкинивисти үнелеп, ону барып, ол эрекчиниң приемныйзынга киргеш, ужурашкаш, ол улуг көшкүн чоннарның улуг белек кылдыр берген баглаажын даргага белек кылдыр сунган болуп тур. Ам айтырыг: аът канчап алган ол аътты? Аътты ото дораан база ол улуг Киргизияның алдарлыг артизи, ындыг акын деп бодаар чүве, ол хөөмейжи хевирлиг, ол алгап-мактаар йөрээлдер номчуур. Аңаа ол хүреш үезинде мени алгап-мактап, чарлап, белек турган хөөмейжиге, ол ындыг акын, ындыг улуг акыйга белек кылдыр берип дей салган. Белекке деди. Кыргыз онуктур бе? Ийе. Белекке берип берипкен да. Ийе. Ам чогум ол аътты силер кандыг, мундуңар бе чогум? Ийе, аңаа мунуп чоруп турдум, улуг. Эки болза-ла эки аът чорду. Ылгалы кандыг-дыр бо бистиң бир ана ол аъттардан а бо? Улуг шыырак боор ол аъттар ам. Күлүктер-ле ындыг. Ийе, ындыг улуг көк-бөрү деп оюнун ойнаар ындыг. Ындыг. Ол кыргыз акый канчап, кайы бирде хүлээп аар? Ол амырап хүлээп алгаш, дораан аңаа мени алгап-мактап, эмне тоолчу ындыг улуг акый. Алгап-мактап, ол-даа амырап хүлээп алган, ол-даа дораан оттан күш даштыгаа дээш. Ындыг кылдыр бериптер, амырап, үргүлчү маңаа сени, улуг кыргыз чуртунга сени алгап-мактап, үргүлчү белек кылдыр берген дээш, чонга үргүлчү маңаа чырыдып, сээң адыңны-даа мунуп алгаш, каяа-даа алгап-мактап чоруур дээш, болза-даа амырап. Чон шуут ындыг улуг эвес. 40-50 хире харлыг. Интернетте олур. Ийе. Ол Ам бис Киргизияга чедип келген ол акыңар силерни уткааш. Ийе. Ам чогум харылзааңар ам-даа чоруп. Ол ийе, ам ол районда, кыдыкы ол улуг туристический улуг районда чурттап турар. Шуут Бишкекке төвүнде эвес. Төвүнде эвес, Бишкекте эвес. Районда. А Тываның чазаа сени ам теткен оюн, канчаан амгы үеде база канчаан чүнү харылзаалыг хевээр силер бе? Чазактар база. Ынча хатта байыр чедирип, ханы үргүлчү бо спортсменнерни, мөгелерни ылап деткип, мөгелерни үргүлчү деткип чоруур болгаш харылзаа мөгелерден-даа бар. Ол хүлээгээштиң, улуг бажың садып аар кылдыр сертификат акша база берген турган. Белек кылдыр. Оон ол сертификат акшаны, 1 500 000 акша бээрге, ол акшаны эмээш, бажың база садып алган, ол дораан ол Киргизиядан келгеш. Каът бажың. Ийе. База эки. Тываның чазаа шыдынча деткип. Ам Деткиген ол мөгелерни, эки хүрешкен, баштыкыдан келген чазактар база үргүлчү уткуп ап, меңээ зоттан ынчалдыр берген, оон бо улуг спортчувус Артас Санаага база бажың берген болгай. Оон чааны бо Кара-Сал Эреске база дээш. Ынчалдыр деткип турары, спортсменнер көрнүп деткип турары. Дыка эки болду. Бистиң номчукчуларывыска болгаштың бо көрүкчүлеривиске чүнү черле күзеп каар-дыр силер база? Эң-не бир дугаар база мындыг берге үеде эмчилерниң айтыышкынын шуптузун шын күүседип, ындыг улуг аарыг-аржыкты таптыг корумнуг, чурумнуг эртип аарын күзээр-дир мен. Кол база кадык боорун болгаш база чоок кижилерниң ыңай кадык чоруурун күзеп тур мен. Ынчангаш спорт-биле үргүлчү харылзаалыг, тудуш харылзаалыг кадык амыдырал дээш, шуптуңарны кыйгырып тур мен. Арага-таакпы, кара таакпыже шуут сундукпайн, эмнээп көскенни база. Спорттан кижини чүгле спорт-биле улуг чедиишкиннерже чедирер эвес. Ана амыдыралда чон аразынга эки чоруурун шупту үени кижизидер, дески деп санаар мен. Ынчангаштың кадык амыдырал чаза кыйгырып тур.